te a wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti bä bɛ luɔm yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ala ɣöö yɛn a ca lar a wut ɛ cɔal ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ga̱rɛ ɣa̱ buɔl ga̱rɛ ba lɛl di ga̱rɛ mɛ yɛ na ku cuɛl inɛ. A yɔw wee ca lar a wee can ba ŋɔaŋ a ba cuath. Kɛ 7 minute later cu duɔɔr wee tet. Ci macdɛ du duŋda wee gɛp. Ya bia kɛ mal yɛn dämari kɛ ɣöö lar a yɛ. Mal a mi di̱i̱t ɛn dämandun ni man yaŋ. Dämandun ɛ nhɔk yɛn ɛ yɛn diaal. Latdɛ jɛ yɛ kɛ thoŋ nath kɛ ɣöö jɛn ɣän dämandun la yɛ a no̱o̱ŋ ti gɔw, advice ni ti gɔw, cärɛ ti gɔw, ruacni ti gɔw thuɔ̱ɔ̱k ɛ ci ma ka̱a̱cni kɛ ɣöö ɣän kuacä kac kuacä ɣöö bä lar in ɛmɛnɛ tinɛ. Okay. Mɛn bä lar yɛ. Bɛ ɛn ruacɛ kɛ kui̱ gan kɔn, ɛn ruacɛ kɛ kui̱ Gambɛl ɛ walɛ thilɛ mi thiap bä jɔk mɔ, thilɛ mi bä thiap jɔk mɔ, ruacɛ kɛ kui̱ wëëda ni Gambɛl. Jɛn ruacɛ jɛ thɛn ruacɛ kui̱ nɛɛn ti kɔŋ. Ɛ la ɣöö ɛn täämɛ ɛ kui̱ Gambɛl lat ɛmɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä latkɛ mi gɔ̱r raan kä ŋuɔ̱t tharɛ dee wec. Ɛ kui̱c ɛ ti la la̱t kɛ rɛɛk bä la̱t raan ɛ walɛ. Kɛ ɣöö yɛn mi ci na bɛ rɛɛk la̱t raan ɛ luɔc, la̱t raan a guic ɛ ɣöö nɛmɛ dee la̱t wɛɛdä. Ɣöö mi kul ɛ guic ni ɣöö ŋum ɛ guic imɔ kua̱c ɛ luɔtdɛ. Ka yɛn Gambɛlɛ gal cia bɛr bi bɛl sometime bɛr banɛ kɛ bɛl kɛ näk nath. Ca kɛ bi bɛl kɛ ɣöö kɛ lät. Bɛr banɛ kɛ bɛl kɛ ɣöö näk kɛn kɔn. Ci kɔn kɛ bi bɛl kɛ lät. Kɛ ɣöö yɛn lät yɛn ciɛ kɛ bär. Rɛy ɣɔw päthnikun. Gat i̱ kɔn bär bi bɛl i̱ tëëkɛ lät i̱ kɛn kɛ mac no. Banɛ bär banɛ kɛ bɛl ɛŋu la yɛn a näk kɛ jɛ mɔ. Kä ɛŋu la yɛn ti ti a lɛl kɛ ɛŋu la yɛn mac ɛ kɔk kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ banɛ bär bɛl kɛ jɛ. Okay. A yɛn bä yɛ lat nɔmɛ. Kuäär ɛn guur kuäär bär. Gat ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kuäär ɛn guur fä kuäär bär. Gat malɛ ni Gatluak. Gatluak nyɛ cuɔl ga̱a̱c. Gat malɛ. La ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Okay. Kuäär puɔl i̱ni. Mɛn kä puɔl i̱ni diaal ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mɛn guur kuäär bär ɛn ku puɔl i̱ni la käp wi̱i̱ muɔ wi̱i̱ kä Gambɛla kɛ liw. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gat security. Security jäl kɛ wäär kɛ cäŋ däär mɛn dee naar yar mɛn dee la̱t jiäk mɛn wäär gua̱a̱ŋ kuackɛ. Ɛ nuäär ma bär ko̱o̱r. Ram ɛ kɛ puɔl i̱ni ɛ duac. Ɛn i̱ yan ɛn ɛ duac. Ram ɛ kɛ security ɛ ma bär ko̱o̱r. Mɛ yɛr wec mɛ kɛ wɛɛdan ɛ nuäär dhol cieŋ ja̱a̱n. Okay, short something. A ram mɛ nä kä pi̱w ɛ nuäär. Cianɛ ram mɛ kä pi̱w ɛ nuäär. Ram mɛ kä bä caari ɛ nuäär. Ram mɛ kä duel gɔ̱rkä ɛ nuäär. Ram mɛ kä bä gar beny ni diaal dee wec ɛ wä bi wec gɔaa ɛ nuäär. Development. Ram mɛn dee wec la̱t kɛ liw condominium ni ti diaal ɛ nuäär. Okay, yɛn ba la̱r yɛ kɔn ɛ kɔn ɛ raan wiak kac i̱ bar ɛ lo̱k ɛ lɛɛl ɛn lo̱k ɛn bar mi yɛ ɛn mi la̱t ɛ kɛ Gambɛl. Kɛ ɣän ba̱a̱y kä ram mi rɔm yio̱w. Mi yɛ wee pen ɛ yio̱w walɛ jɛ ben ɛ raar ɛ walɛ. Pat dä jɛ kä wä nɛy nhiam wa bi. Jiök ɛ jɛ ram mɛ lo̱k ɛ ɣöö kämɛ na yio̱w kuɔ yio̱w lɛ kɔŋ mɛc. Bɛ kɛ kulɛ ka̱m bär bɛ bär nɛ a kulɛ wä näk, näk ɛ buny, näk ɛ duɔɔr diaal kä Gambɛl ɛ näk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee pat nhiam nath kä mi jɛn i̱ yuth ɛ ma te dɛth kuan ɛ bär ɛ jɛ kɛ nhiam. Yɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri kä yɛ, yɛn ti la lɛt kä ɣɔ̱ päth ni tɔ. Ja̱a̱nikɛ. Okay. Lɔc nuɔ̱ɔ̱ri kä yɛ ja̱a̱ni. Mɛn lɔcdun ca pam ni jɛ kä a pany kɛnɛ bi̱i̱r bi̱i̱ra kɛ ala kuaŋ cɛ ɣä lath kä kuän cɛ ɣä lath kä mɛn ɛ jɛn gua̱a̱ yɛ lɔcdun lath thi̱n yɛn laat yɛn official. Yɛn ku yɛn la gɔ̱r ŋu mi ɛ gɔ̱r in yɛ ci gɔ̱r wä bi wec bi rialikä kä wi̱i̱ kuäärä ŋu ci wä kuäärä wä bi wä lɛt ala bi nuɔrä kiɛ bi wɛɛdu bi ni Gambɛla bi kɛ la̱t kä. Wi̱i̱ kɛ ŋu? Wi̱i̱ kɛ ɣöö duŋdu wä mi̱th kua duŋdu wä ni. Gatluak Ruɔ̱ɔ̱n gua̱a̱du luäŋ jɛ. Okay. Gua̱a̱ Gatluak Ruɔ̱ɔ̱n luäŋ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ kɛ, cɛ bɛr nyuɔ̱th mi lual ɛn gua̱a̱ mɛny ni nɔmɔ cɛ rialikä. Ɛn gua̱a̱ bä riɛk thi̱n cɛ rialikä. Gua̱a̱th mɛn te riɛk thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ liw kä Gambɛl. Cɛ rialikä ca nɛn nɛy diaal gua̱a̱th bä riɛk thi̱n jɛ nɛnɛ. Cɛ nyuɔ̱th naath. Thilɛ mi dee bɛl Gatluak Ruɔ̱n ɛ ya̱ŋ ɛ kɛl. Okay. Ji̱n dua̱a̱c, dua̱a̱c ji̱n puɔ̱nydu. A dua̱a̱c gat kuɔth ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ la wä latdu thɔɔli jɛ ɛ mɛth kɛ wä di. Jiök nuääri puɔl in nuääri cuarɛ jäl kɛ mac la muɔc i̱ puɔl in ŋuan mac kɛl. Kä bär ŋuan tekɛ mac, tekɛ mac kiɛn diaal. Kä muɔc i̱ puɔl in ni nuääri kɛ mac kɛl i̱ jäl kɛ kɛ rɛy tɛ̈r mi ciën ɛmɛ. Kä jiök bär inɛnɛ i̱ jäl ɛ mackun. Ɛn täämɛ mɛn dual kɛ ji̱ kɛ bär kulɛ wä ŋɛ̈ny kɛ nuääri. Ɛ ɣöö ka̱n ni pat nhiam nath ɛ jɛn ɣöö jɛn ka̱n ɛ ɣöö kään nuäär thilɛ nuäär mi ŋɛny ŋɛny mi dee pat. Dee mɛ lɛti dee yɛ mɛ inɛn mi ti̱i̱kɛ mi dee lua̱ŋ rɛy nath. Dee bär jiök bär ŋuan dee kɛ muɔc mac. Dee nuäärä ŋuan dee kɛ muɔc mac kɛl. Ɛŋa pɛl ɛn ruac ruac ɛn ɔmɔ ci dɔɔr jɛn. Ci dɔɔr jɛn ɛn wut cua duac jɛn. Dee ciɛ muɔɔri kulɛ muɔc mac ŋuan. Kulɛ wä muɔc ni bär kɛ mac, dee nuäärä muɔc kɛ mac kɛl nuäärä ŋuan kulɛ wä muɔc ni bär kɛ mac ŋuan. Kɛn mac kɛn nuääri. Ma kɛn bär muɔc bär kɛ mac kɛl, kɛ mac ŋuan ku nuääri la muɔc mac kɛl puɔl in. Ɛŋa pɛl ɛn ruac ɛmɔ kulɛ go̱o̱r wä ba na wä näk gua̱a̱ wä nuäärä ba näk ɔ ba in lat raar ɛ ciɛ bi nyɔk gua̱a̱ bal bi na lany thi̱n ba in lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ɛn ɣöö duaac puɔ̱nydɛ jɛn jaŋ nuääri tɔ̱tɔ̱ ja̱ nak ɛmɔ bär kɛ ɣöö moc bär kɛ mac ŋuan kä moc nuäärä ŋuan kɛ mac kɛl. So mi wëë tɛɛ puɔl li̱eth mi tɔt mi wëë riöpdɛ to̱o̱l inɛ rɛy Gambɛl ba lar ɛ duaac gat kuɔth ɛ jɛ ram mɛn näŋ naar rɛy wec mɛn jaŋ nuääri ja̱ nak. Dee nuääri jɛ wiaa kui̱ bär kɛ mac kɛl kä bär ɛ da̱ŋ ŋuan ka gua̱a̱ mi kɛ mac ŋuan. Cu yɛ mi ji̱kni rul ɔ, rul ɔ ci rul stupid kä primitive. Ci rul stupid ni kä primitive jɛn ŋot tharɛ ni da̱a̱ wec ŋot tharɛ ni puɔk ɛ bo̱r. Luac ɛmɔ la̱rä yɛ ji̱ ji̱n duaac gat kuɔth ɛ ɣöö mɛc puɔl li̱eŋ lunyni kɛ kɛ. Kumɛ Gambɛl a luny ram ɔ macdɛ kä puɔl li̱eŋ ba wec ba gaŋ. Ca bi lɛli ɣöö inɛnɛ mɛc ca ba kɛ rɔm mi gua̱a̱n bär bär gɔw kɛ kä mɛ näk kɛn kɔn ɔ. Ma pay te tuan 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 ɔ ɣöö riŋ i̱ tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Ciɛ bär tuɔɔk ɛmɔni. Ji̱n duac gat kuɔth ba i̱ ka̱m raar ɛ inath ba i̱ jiök ruac mɛ cɛ gua̱a̱ mi wëë te puɔl in nuäärä mi wä li̱w kui̱ yiër kiɛ li̱w kä Gambɛl ba lar ɛ ji̱n dɛ ɛ ji̱n jakä ja li̱w ɛ ko̱ ji̱n ji̱ mɛc da̱a̱k ɛ jiäk. Mɛn dɔ̱ŋ a wuɔ̱ɔ̱di ji̱n raan a deputy finance, deputy finance mi ci yio̱w cikɛ bä raar yio̱w te la la̱t kɛ tiɛc. Ram ɛ development ɛ jɛ la ka̱m kɛ yio̱w ram ɛ ca kuany kä development. Jɛ ram ɛ ca ka̱m ɣöö bɛ lua̱ŋ län ɛ duëli kiɛ la̱t condominium kiɛ la̱t tower kiɛ la̱t duëli tin bar bar ɛ jɛn ca ka̱m ɔm. Lapɛ ka ka̱m ɛ yio̱w. Bɛ yio̱w bɛ kɛ kulɛ wä la̱t duël bɛ wec kulɛ biɛl. Gaar wee dan dee läny ɛmɛ mat tu gaar ɛ wec mi jiäŋ mi te tin wec ɛm wec Gambɛl mi di̱i̱t mi liakɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w mɛ mɛr kɛmɛ. Liak jɛ la wä mi ci wee i̱ köt ɛn walɛ wa kä mɛr ɛ wa kä Gambɛl la guiɛ yɛn i̱ ji̱ la wä wa wee kä Gambɛl wa wec mi gɔaa. La wä kä wec yɔ cup i̱ thi̱n. Teni tiɛc tɔɔc lɛn i̱ thi̱n ci teni tiɛc tin tiɛc ti la ŋa̱ckɛ tiɛc. Teni tiɛc tɔɔc lɛn i̱ thi̱n wec mi di̱i̱t mi ji̱n ɛmɔ. Dee teni tiɛc tɔɔc lɛn i̱ thi̱n ca ti̱c ti ŋuan ca kɛ dee la̱t. Tiɛc tin bar bar tin tekä Adith tin tekä Matu tin tekä Mɛthan tin te wec Rol Buny dee teni Gambɛl ɛ ŋot ɛ nuɔɔr ɛnɔ. Ɛ jɛn Silik Thɔw la duɔɔrɔ mɛn cia ka̱m raar ɛ wec ɛ duɔɔr. Ka rial ɛ ro̱o̱kä den rial ɛ ro̱o̱kä. Ji̱n raan pay ji̱n raan deputy development. Go̱o̱rä ɣöö bi lat bi lat cäŋ pen ji̱ yio̱w go̱o̱rä ɣöö bi guɔ̱ny bikɛ jiök ba wec ba lat. Okay. Nyamɛ yuali Nyamuɔc raan trader. Trader ala ɣöö trade ala ram ala ŋuak ɛ kɔk dee wec ram ɛ kɔak ɛ ŋuak ɛ tetdɛ ram ɛ la̱t kɛ ti diaal kɛ tetdɛ rɛy wec kɛ kui̱ yio̱o̱ni ba duɔɔk kɔk ba ŋu. Ji̱n Nyamuɔc juaak thɔɔl i̱ jɛn la̱tdu nɔmɔ. Ɛ ji̱ ram kɛɛl mi dee ka̱m raar rɛy la̱t ɛmɔ dee yak. Ci dee te wi̱c kɛ ɣöö cä ŋee lunyni ji̱n jɔkä tha̱a̱ŋ kuey mi ci na riɔr rɛy wec ɛn cɛ na näk. Ɛn lia̱a̱ ɛ li̱w ɛ Tuol Diŋ ni tëë tet kädɛ mɛn i̱ ji̱n ti̱i̱ rɛydɛ. Ɛ la wä mi bi ben la̱t ni nyiŋ tha̱a̱ŋ kuey. Then which mean dee i̱ yak. Ci dee a ram mi gɔaa wä dee wec. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ji̱n go̱o̱r ɣöö ɛn cuɛt. Go̱o̱r ɣöö ɛn mɛn cual i̱ jiath, jiath. Jɛn jiök yɛn ɛ, yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ, la̱t ɛ Gambɛlɛ. La̱t ɛ Gambɛlɛ mi tëëdi. La̱t ɛ Gambɛlɛ, ala jiath mi bak, bak kɛl kä rua bak, ala nyakal thiny mi ya bak kä ŋuan. Ba i̱ jiök i̱ bak ɛmɛ i̱ tëëkɛ yio̱w ti kuɔ̱r. Bak, bak. Nyakal thiny mi bak kä ruaadɛ, bak kɛl kä ruaadɛ, dee kuɔ̱r. Cual dee tekɛ ki̱n ŋuan, ki̱n diɛ. Dee Ruth tekɛ ki̱n diɔ̱k. Gɛmɛ tekɛ ki̱n ŋuan. Luɔt puɔ̱nydɛ tekɛ ki̱th, luɔt ɛn la kɔakɛ ku diɔ̱k. Kiɛ kuɔ̱r. Daa wä dee ku ki̱th, ki̱th kɛl. Ɛ wa̱a̱r i̱ wä kɛn kɛ ki̱n bak kɛl ki̱n wäl. Ɛŋa lar ɛn ɛmɔ, nyɛ muɔc. Cu nyiŋ tha̱a̱ŋ kuec lat ma guic nɛy di. Ŋot ɛ guic kɛ kɔɔr, ka̱n kɔɔr päl. Cu bi rɔ bi lɛl i̱ ɛn raan luaak Kuɔth la wee a pal luaak Kuɔth la diaal mun. Kä ci ti cikɛ lät, ti wi̱i̱ ti. Cä lät. Ala ɣöö ji̱ ram ɛ tekä tuɛɛdɛ rɔ. Ala ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bi bak kɛl. Bak kɛl, ala bak kɛl. Bak kɛl la go̱o̱r ɣöö bi lat kä yio̱w wäl dhieec ëë la kɔakä jɛ. Ɛ la ruɔl jiaath go̱o̱r ɣöö bi kulɛ lath kä yio̱w jiɛn dhieec. Okay, kiɛ yio̱w jiɛn diɔ̱k. Ji̱n nyɛ muɔ̱ɔ̱c mi ca woc ram ɛ la turä ɛ dɛr wec ɔ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ lät thi̱n. Bɛ lät thi̱n ɛ gɔaa ɛn bak jiaath go̱o̱rɛ ɣöö ba yio̱w wäl dhieec. Okay, bi bak ŋuan bikɛ kulɛ te kuɔ̱r. Okay, bi na kulɛ lät, bi wec kulɛ gɔaa mëëdan ni gɔw kɛ kɛn bak kɛ ni. La bak puɔ̱nydiɛn mëë gɔw kɛ wec cɛ wä nhial la wä lɛn na kɛ pɛth, lɛn na kɛ pɛth. Ɛn täämɛ ci jiath ɛ cua nyɛ kal thiec ɛ cɛ wä nhial ɛn täämɛ ci na lät in kɛ ɣöö dee na kulɛ lät in di. Okay, dee na kulɛ lät in di. Thilɛ mi la̱tkɛ bɛ go̱r yɛn ɣöö ba rup jɔk. Ɛ täämɛ kɛ ɣöö bi na wä rup ba rup jɔk mi cia economic. Kä jiɛn cia bi la̱th piny. Ala bak kɛl. Kä ji̱ ram ɛn te kɛ trading. Ala ɣöö go̱r ɣöö bak kɛl. A wä kä yio̱w wäl dhieec bɛ dhɔlon mi gua̱a̱ bɛ wä kɛ pek in go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ wä kɛ jɛ. A täämɛ kɛ cual bɛɛl bɛ wä kɛ 200, 2000. A täämɛ cual gɛmɛ kɛ bɛ wä kɛ 1500. Cual ruth kɛ bɛ wä kɛ 1000. A dhit bɛ wä kɛ ŋa̱t bɛ wä kɛ 400. Ɛ dhit puɔ̱ny kä ruaat. Täämɛ cual thok-ker bɛ wä kɛ 200. Okay, cual kat ɛ kä bɛ wä kɛ kur batdä. Ɛ täämɛ nɔmɔ mi wä kɔn wec lat inɔ bi wec gɔaa. Okay, TV puɔ̱nydɛ bɛ wä kɛ yio̱w jɛrɛw thousand. TV ɛn di̱t ni jɛn. TV ni tiaani dee kɛ wä kɛ ki̱n ma na ca nyuɔ̱n dee wec. Wec dee na dee kam nhial inɔ kä ti la̱a̱t kɛ cieŋ. Ca i̱ kulɛ muɔc kɛ ŋu ji̱ ram ɛ lɛ jiök kɛn ɛnɛ ɛ cieŋ ɛ duŋ dak muɔc ɛ kɛ fry fry wec dee la̱th dee la̱th ɛ buny ti bä wi̱i̱nikiɛn kä regionnikiɛn. Kä region dan ɛ ŋa bi kulɛ duɔth thi̱n ram ɛ tekɛ ŋuɔ̱t. Dee kɛr ɔ bä muɔc fry ciɛ wec mi stupid wec mi thilɛ mi te wi̱i̱ nath te ni thuny wi̱i̱du. A wec mi te ni wec ɛ dee raar ɔ muɔc kɛ freedom dɛ kɛ ruac kɔk ɛ duŋdɛ wi̱i̱dɛ. Wec mi te kumä kä yɛn ɛ yɛn ji̱ kumä kä yɛn ɛ gɔ̱r yɛn ɛ gɔaa i̱ ya thuɔɔk gɔaa te tha̱a̱ŋdun ɛ degree ni ŋuɔ̱t ni thuny wi̱i̱dun guɛc kɛ ni ɣɔk ɛ jɛn gɔaa bä wär wä tuɔ̱ŋ thi̱n. Ca culture ca nööŋ culture ɛ kui̱ yɛn ɛ ɣöö la duɔɔr ɛ muɔc kɛ pek mi la tëë thi̱n. Ba wen ɛnɛ nyɛ kal thiec ɛ bak ɛmɛ a yio̱w wäl dhiec a yɔw wä kɛn wä mat ba wä yio̱w kuɔ̱r bi na yio̱w wä kɛ wä. A buɔ̱ny mi lo̱k wen ɛnɛ kɔk kɛ nyɛ kal thiec nikɛ kɛ yio̱w wäl dhiec a kam nyɛ kal thiec nikɛ jiök ɛ jɛ bi ji̱ ɛn da̱a̱ wec ca nyɛ kal thiec ni ku ca kɛ lo̱k wen nɛy ni nyɛ kal thiec mi wä kɛ kuɔ̱r kɛɛl wi̱cdɛ dhiec. A ja ŋa̱t yio̱w wäl dhiec nyɛ kal thiec mi bak mi yio̱w wäl dhiec ɛ jɛ ŋo̱o̱n nɛy gua̱ndɛ mɔ wi̱c ba jiök woc rɔɔdu rɛy wec. Bi wä wɛɛdun bi wä kä regiondun bi kuak wä kuak thi̱n kɛ pekdu mɛ go̱o̱r mɔ. Ci nɛy go̱o̱r kä Gambɛl ci jɛ gua̱ yuaŋ ni mɛn mɛ ya jek yuaŋ diaal ti i̱ yuɔr ŋän i̱ yio̱w piny thi̱n baaŋ bikɛ wä lɛt baaŋ. Ala wä nɔmɛ ɛ gua̱ wuni gua̱ nɛɛni ya gar gua̱ nɛɛni dee loc gua̱ nɛɛni dee wee ba duɔl lat i̱di. Bat a ɣöö cɛ wi̱cdiɛn dhal kɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱ i̱ tekɛ thi̱n mi jiɛn kɛ tɛŋ raan a thar ɛn ɛ rɛy pukä. Bi kulɛ ben gɔ̱a̱r. Ŋot ɛn puɔk ja wi̱i̱du kä ŋiɛth dho ci lɛt thilɛ mi lɛt. Thilɛ mi lɛt wi̱i̱ ran. Ɛ yɛn ɣöö guiɛ yɛn ni rialä kɛnɛ kuän kɛ ŋu ti diaal guic ni kɛ waŋdu ci lɛt. Bi kulɛ tëëdi. A yɛn ji̱n ram mi ca lath kä turuɛɛdɛr mi ca nyɛ muɔc ca woc. Dɛn a lɛn i̱ gɔaa ɛn ji̱ ca go̱r bia stupid ɛ ina. Okay. A yɛn ɛ nyɔk. Yɛn gua̱n pi̱i̱ni. Gua̱n pi̱i̱ni kui̱ yiër. Ɛ bɛr wɛɛt tëëkɛ mathur. Ɛn gua̱th tëëkɛ mathur mɛ wi̱c cat. Kui̱ yiër bär tëëkɛ mathur tëëkɛ pi̱w. Ɛ bɛr wɛɛt tëëkɛ pi̱w. Kui̱ bär kä kui̱dan gua̱a̱mɛ jäl muɔl. Ala kualɛ kɔŋ ni muɔl wa pi̱w jɔm ni ki̱i̱r. Ba ben thal kuɛn kuackɛ mɛ lɔɔk ɔ tëë thɔl mi yi lɔk kɛ ram ya luc pan lɔɔkɛ kɛ yaŋ mi yi li̱w thiaŋ lɔɔkɛ kɛ ŋu mi yi li̱w kɛ ŋu kɛ ram mi yi wä dɔɔr yiër kɛ ram mi ci riɛmdɛ lath yiër. Bakɛ wä jɔm mi yɔ bakɛ ben lath wi̱c bi na te juey. Ku yɛn lɛ lan ŋuŋ gua̱a̱m mi gaar. Ji̱n gua̱n pi̱i̱ni kɛ ji̱n nuäärä. Ji̱n ca i̱ gup kɛ yio̱o̱di 10 million. Kɛ kɛn go̱o̱ri tɔ̱ ca gupi. A ji̱n go̱o̱ri kɛ ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram mi la ram mi nuäär mi lɛt ɣöö nɛnɛ dee lɛt kɛ kui̱ mathuri New Land. Moc ɛ kɛ mathuri. Dipo moc ɛ mathuri. A Garfa moc ɛ mathuri. Dalkoc moc ɛ kɛ mathuri. Amɛn a 01. A wänɛ pinydɛ kui̱c ami a wänɛ kui̱c a dɔŋ moc ɛ mathuri mɛ wä mɛn ɛ ŋa. Amɛn a jap japi. Amɛn a nyɛŋɔrɛ. Amɛn guäth diaal tin te kɔn thi̱n mɛn Yahweh mɛn Baba John. Mɛn Salam Sapar mɛn Duany Nyaŋ Bap mɛn Kuat Gaar mɛn 30 minute mɛn wat mɛn Pamura. Moc kɛ mathuri. Okay. Mɛn ma cualɛ bɛr bɛr sep. Mɛn ma cualɛ mɛŋga mɛn ci nuɔr ben. A mɛn kɔt badɛk. Moc kɛ mathuri gar. Mɛn mi wee ma cualɛ di Guɛndɛr Sapar. Ala moc yɛ mathuri. Okay. Mɛn yɛn gua̱a̱mɛ la na nyuur thin kä mathuri a. Moc jɛ mathur. Okay. Ala ji̱ ram ɛ lɛn mathuri. A ji̱ ca guɔp kɛ gan maar bi kulɛ dɔl na ɣöö guɛcɛ kɛ mɛ cam kɛn pi̱i̱ muɔl ma. Gat kɛ kui̱ yɛn kä buɔ̱nydɛ kɔn buɔ̱nydɛ te muɔl. Dee raan cow ka läth ji̱ ŋa̱t kɛ dee raan cow a lac rɛy pi̱i̱ni dee cow lac dee cow lac. Bikɛ wä kuak yɔ. Ŋäc kɛ kɛ pi̱w dee ya jɔm dee buɔ̱ny cow lac rɛy dee ɛn kɛn jɛrkan diaal tɔ. Dee kɛ lac thi̱n jiɛ pi̱i̱ni. I̱ yɔ bakɛ ben cam kuän ku gɔɔydɛ la ŋun ɛmɔ. Ciɛ mi jiääk ɛn ɛmɔ tëë mi gɔaa ya̱ thi̱n. Ɛŋu yɛ yɛn ɛ cär kɛ mɛ dee wä tuɔɔk i̱ yɔɔk kamɛ mi. Ruac ɛmɔ wuni yɛn ji̱ raan pi̱i̱ni. Mi ci ti̱i̱ rɛy pi̱i̱ni ŋuamɔ ɛ lɛc ɛ ɣöö ji̱n kuäär mathur cu gui̱cni tëk gat kädu go̱o̱ri ba i̱ gup ɛ buny. Go̱o̱ri bi kɛn kulɛ läŋ ɛ nɛy jɛɛl muɔl kɔ ba kulɛ wiak kuak ɛ bi nɛy bät jɛt kulɛ jek. Ma nɛy ti go̱o̱r kɛn ɣöö bik tëkdiɛn bɛ gua̱a̱ ci tëk bia muɔl. Tëk go̱o̱r nɛy ɣöö bɛ gua̱a̱ tëk mi gua̱a̱ bɛ gua̱a̱. Okay. Tëk mi cäŋ ni jɛn go̱o̱rkɛ jɛ la mathuri. Gaat tɛ̈tɛ kɛ cäŋ mathuri ti kuɔɔr. Tɛ̈tɛ kɛ rɛy wec gaat bi na jiɔmdin. Bi tëk na bɛ gua̱a̱. Täämɛ cia ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n raan mathuri. A ŋa̱c nɛy kɔn ji̱ mɛr kɛmɛ. Okay, tin lɛt kä Gambɛl ŋa̱c nɛy kɛ bi allow be for you guys. La ɣöö täämɛ ɛ ɣöö la ya juɔrkɛ la ya kuakɛ kɛ yio̱w ba i̱ yio̱w inɛ mɛnɛ i̱ cu lɛl inɛ i̱ cu lɛl inɛ bi nɛ i̱ moc yio̱w nɛ. A cu mathur lɛt guamɛ a dip wä cu moc mathur kɛ ɣöö yɛn guamɛ nyin kɔ wiaa lɛ wiaa kɔk thi̱n. A New Land cu moc mathur a ŋa̱t kuɛ piny ɛmɔ ɛŋu wä mën ŋa̱ni ti diaal tɔ bɛrɛ bɛ thɛp cukɛ moc mathuri. Kɛ ɣöö yɔ bi nɛy mathur bi nɛy pi̱i̱ kɔ kulɛ wä kɔak bi nɛy kulɛ tɛm i̱ cam nɛy. Ɛŋa who care, who give a fuck about this buny? Ca go̱o̱r ɛn ɛmɔ din. Ɛŋa lät ɛmɛ mɔ? Ɛn ɛ yɛn mi ci ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ciötdu ba ka̱m raar run ba ram mɛn ram ɛ tekɛ Masur, ram ɛ tekɛ Dup, ram ɛ guur finance, ram ɛ guur decni, ram ɛ guur, ram ɛ kuäär, ram ɛ guur te diaal, security ni diaal. Ba ciöötkun ba kɛ ka̱mä kä mɛn cia wec lät kɛ yɛ bä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä yɛ pual. Mi wee pak ci raan lat ɛ lät. A yɛn kuäär Mathur go̱o̱rɛ ɣöö bi lät ɛ gɔaa rɛy da̱a̱ wec. Go̱o̱r te tini cikɛ kuëth la̱tkɛ ni yɛ kɛ yɛ kɛ ɣöö bia lät ca kuäth ni yɛ. Cuɔmkɛ ni yɛ ɣöö ɛ la̱t wä nhial kɛ ɣöö ɛn dɔaarɛ yɔm mi yɛ wee cuɔm mi yɛ bɛ lar ɣöö yɛ kuäth kɛ ɣöö ɛ dɔaarɛ nɔmɔ thilɛ gua̱a̱r naŋ ɛ jɛ thi̱n. A ji̱ raan Mathur la̱tɛ ni ji̱ ɣöö wɛɛdan kä New Land kɛ Bɛrbɛthɛp. Ya wee wänä ɣä Salam Safar wä kä Duɔ̱ɔ̱r Nyaŋ Bap wä kä Macualɛ. Dhɔr ciɛ jan a wänä ɣä Madɔŋ mi wänä Famur. A larɛ jɛ yɛn ɛmɔ ɛ wec ca lat kɛ Mathur. Mɛn dɔŋ jɛnɛ mɛ la riɛkdan mɛ li̱w kɛ na dee wec muɔɔr mɛ li̱w kɛ na. Yɛn kuäär dumni, kuäär dumni. Ji̱ kuɛ yiëër ji̱ baro mado. Ɛ la ɣöö duɔ̱ɔ̱pdiɛn tëë ni ɛ tɛmɛn ti ca rialikä gua jäl na lɔk lɔk nɛ. Wänɛ na lɔk lɔk nɛ a baro mado. Ɛ la ɣöö ca rialikä gua ca muɔc kɛ dup ti gɔw. A täämɛ kä New Land guamɛ kiɛ Bɛrbɛthɛp. La ɣöö ca kɔn lat ɛ jiäk. Ram ɛn dee mi gɔaa lat. La ɣöö ram ɛn lät ɛ dup ɛ nuäär. Gaar yɛn ɛ dup ɛŋu ca kɛ lat kɛ jam. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ a go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn diɛɛl ku la jiäk ɛ cuäär. Kɛ ɣöö cuäär yɔ bɛ wä kual yɔ wa wä ka̱p jɛ bɛ riŋ ɛ cot cot kɛ kam tiɛcni thilɛ ca̱ri ti ba wä ŋa̱a̱k thi̱n. Ɛn ɛ jɛn go̱o̱r yɛn ɔ. Go̱o̱r yɛn ɣöö bi cuär bɛ raan wi̱i̱ a näk a duël. Iyɔ cɛ jiɛɛn bi wee ca bi col. Kä iyɔ wa näk iyɔ bi wee ba col. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛn ɛmɔ. Kä cuär iyɔ cɛ ti jiɛk wä lat ɛn duël ɛmɔ. Ɛ la ɣöö bi raan wee i̱ palä kɛ ka̱n nɛy kɛ jek. Kɛ kɛn ɛ go̱o̱r yɛn kɛ bi lɛt kä Gambɛl. Ji̱n kuäär dumni, kuäär dumni go̱o̱r ɣöö bi lät agɔaa. Kuäär dumni go̱o̱r ɣöö lät ti dup. Lät ni kɛ ni ɛn duɔɔpdä mɛn wänä cieŋdä mɛn dee kulɛ lät kɛ kal ɛ täämɛ. Kɛn duɔɔpdä ni wä kä bɛ kä jap jap inɛ wä. Thilɛ duɔɔpdä mi ci ni wä. Kä jap jap a gua̱a̱n la nɛy a cɔɔl media safar. Media safar ɛn täämɛ kɛn yɛn ɛ ni lɛl kä jap jap i̱. Media safar kɛn yɛn i̱ cop thi̱n. Thilɛ car, car ɛ wi̱c juɔɔcdan mɔ wä dɔɔr. Kɛn yɛn ni lan i̱ car ɛ bi bɔk ɛ jap jap ɛn kiir. Kolɛ wä raar wëë ɣä bɛ raar ɛ nan. Kɛn yɛn ni lan i̱ car ɛn dɔŋ thilɛ mi ci tuɔɔk mi lät yɛn ɛ. Bi na kulɛ lɛt i̱di kɛ yɛn i̱ la̱t kɛ tiɛc kä nɛy tin ci lɛt kä gua̱a̱m ɔm bäk caar kɛ kɛ tin dee na kulɛ a jäl. Jiök kɛ na i̱ cua dhɔrɛ cua tɛt kɛ muɔl. Ŋa̱r ba bi na wä lɛn i̱ banɛ wä lɛn i̱ kɔn. Mi cia caar i̱ cia kɛ bi la̱t. We don't care mi yiëëth duel ŋak, yiëëth duel ŋak, we don't care ba kɛ la̱t. But la̱t ɛ caar i̱ ka bi na lɛt mi kɛ kɛn caar i̱ ti kɛn yɛn kɛ muɔc kɛ tɛmɛn ti. La ca la lɛl ni yɛ ɣööp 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 bi duɔth ni yɛn ɛ la ko̱o̱t. Thilɛ tɛmɛn ti ɛn ca kulɛ la̱t kui̱ yiëër kä baro mado. Mɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri ŋot kɔn, ŋot kɔn dar wec, tharan ŋot ɛn i̱ puɔk kän ɛn i̱ lak. Thar ŋot ɛn i̱ puɔk kän ɛn i̱ lak, ji̱ ram mɛ tekä ro̱o̱ni. Kuany kɛ yɛ thi̱n baaŋ, thilɛ yɛ lät ti lät yɛn kɛ. Ŋot kɔn i̱ da̱a̱ wec gat. Ŋot ɛn i̱ ɛn nɛk thi̱kɛ puɔ̱k mi bo̱o̱r tharu, thilɛ mi yi la̱t. Ala wä wi̱c, go̱o̱r wä bi la̱t. Woc ɛn car i̱ daar wec, woc ɣaal wi̱i̱du, woc ɛn ɣɛɛl. Ɣɛɛl a jiɛn, a jiɛn, lɛl i̱ ben kɛ development mi gɔaa, mi bi wec bi rialikä. Mi ya i̱ ka̱m ɣöö bi wec bi rialikä, bi moc kɛ dup, bi lɛt kä ti gɔw, bi ŋu lɛl. La, a la cuŋ, la ɣöö ca i̱ jiök wec lät ni ɛ gɔaa. Car bɛ cuɔ̱ŋ, bɛ lɛ cuɔ̱ŋ ɛ ruɔ̱ɔ̱n. Mi ci yio̱w ɛ dak run, bɛ wɛɛc wec ba la̱t. A yɛn diaal yɛn ɛ ti. Thuɔl ɛ yio̱w, thuɔl ɛ yio̱w, thuɔl ɛ yio̱w ba car run ba la̱t. Kä yio̱w kumɛ kani, mɛ dee wä thuɔl ɛ yio̱w ɔ. Mɛ dee wä thuɔl ɛ yio̱w kä ji̱ wec ɔ. Tɛ̈ŋni wäkɛ kä kumɛ tëë ti wa la̱t ɛ ɣä. Kä yio̱w rööni, yio̱w duɔ̱t da̱a̱ dumni, tin ca ŋun. Kɛ ɣöö wa wec la̱t kɛ kɛ kani, mɛ lɛl yɛn ɛ wä thuɔl ɛ na, Kä tɛ̈k la ja̱ŋ jɛ kä kumɛ bi kumɛ yɛ wä la̱t nyiŋɛ ti lätdä. But yɛn ji̱ duŋni yɛn road builders. Ala yɛn ni mɛ yio̱w tin ca kam yɛ ɛ kumɛ kɛ ɣöö bia dup wä lɛl ka̱n ikä. Gaari, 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 gaari yɛn gaari ŋu puɔl yɛn na gaari. Täämɛ yɛn kɛ bär kɛ kɛn yɛn nɛy ti nyuun na dee wec. Yin nuäär kɛ bär kɛ kɛn yɛn nɛɛrɛ wä ti tin ci wec wä nhial kɛ kui̱dun. Ku yɛn do̱r in nyɛ ŋa̱cni ti la tiɛc piny ku yɛn kɛ la duɛny piny. Kä ku yɛn la̱tdɛ in kumɛ. Ŋot yɛn dee wec mɛ bär gua̱a̱mɛ tekɛ ni kɛ yan ni te kɔn cam kɛ ni cay ni thi̱n. Duel kiɛn jiɛk ni yɛn duel muɔl ti yi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Math kɛ ni ca i̱ cɛ lät kɛ building kɛ yat. Nuäärä gua̱a̱mɛ la̱t kɛ ni ti tuɔp tuɔp inɛ la ti ro̱ŋ cieŋ du thi̱n kɛ rɔ. Ni ɛn tin kɔn cikɛ tiɛc. Go̱o̱r kɔn lat mi gua̱a̱. Go̱o̱r kɔn lat. Okay. Go̱o̱r kɔn lat gaarɛ. Go̱o̱r kɔn lat caari. Lat ɛ kɛ gaa bi nɛy lɛt kɔn nɛy dɔ̱ŋ go̱o̱r lɛt. Kɔn go̱o̱r nɛy lat. But lat nɛy caari din. Lat ɛ caari. Bi nɛy kulɛ lɛt. Ca caar. Cɛ yɔ bi wä nööŋ ko̱r kɛ raan dɔ̱ŋ bi raan näk yɔ kɛ wee yi jal kɛ dhɔrɛ yɔ wä ko̱r ɛ rom di rɔ bi raan näk nɔmɔ ɛ wen jɛl ɛ nya. Ci wen jɛl ɛ nya jek ɛnɔ. So go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ ti gɔw banɛ kɛ la̱t. Banɛ kɛ la̱t. Banɛ kɛ la̱t dee wec. Banɛ kɛ la̱t. Yɛn ji̱ caari. A mi go̱o̱r yɛn ɣöö ca ciöötkun bi puɔl. Kɔr gua̱a̱ ya bä ben kɛ jɛ nyɔkni. Kɛ ɣöö nɛ i̱ kän yɛn caari nyɔk ɛ lätni. A kä bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciöötkun bikɛ te ɣac ɣac ni guänh diaal. Kä ba jiɛtdiɛn cuɔt kuëth jiäk ti cia bi nyɔk. Täämɛ yɛn nɛy ti la caar ɛ lät tin ya ka̱m caar. Tɛ̈th ɔ piny kɛ New Land, ɛ wäni kä Jap Japi, ɛ wäni kä Salam Safar, wä Duɔ̱ny Nyaŋ ba, wä kä bä mɛ cual Baba John, ɛ wäni kä Yawe, ɛ wäni kä Mɛŋga, wä kä ci Nuäär ben, wä ni kä Kɔt Badäk. Latdɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ ka latdɛ kɛ, ɛ wäni kä university niw. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn dämaari dɔ̱ŋ bia rɔ cum mi ci na ruac inɔnɔ. A mɛn go̱o̱rä ɣöö i̱ puɔt tɛn ni di̱i̱t kɛ ŋuan kärɔ. A yio̱w gaar yio̱w kɛ la wä guäthnikiɛn gaar. Yio̱w kɛ la wä guäthnikiɛn a ca luɔc kɛ ni kɛ jɔk la̱tdɛ kɛ ŋuak. Yio̱w a la go̱o̱rkɛ ɣöö ba kɛ la̱t ŋuak cua ra luɔc kɛ ni yio̱w jɔk. I̱ kɛ ɣöö thilɛ mi la̱t kɛ kɛ. Kä ca̱run ja̱a̱ni mɛ la̱t kɛ wi̱i̱ thilɛ jɛ wi̱i̱dun. A yio̱w kɛ ca luɔc kɛ jɔk kɛ la la̱t kɛ condominium ni, hospital ti gɔw ti ja̱ŋ ja̱ŋ ti di̱t. Ni kɔn thilɛ hospital mi gɔaa mi ca ni la̱t mi di̱t mi hospital Gambɛla ni. A jɛ raun, a jɛ bap a dan cɛ gɔaa wä math mɔli. Go̱o̱r yɛn ɣöö bia mi gɔaa la̱t wi̱c. A yɛn, a duŋ kun na la cieŋ ta̱a̱ mi ɣän ta̱a̱ kɛ Gambɛl la ɣöö caŋ ni jɛ. Ca mi jɛ mi dan. Mi ya moc la̱t kɛɛl ni. Ɛn yia nɛn jɛ gɔaa. Mi cik kuaat wä lɔk. Cɛ jɔk, imagine, ala Madhuri a tekä Baro College ɔ. Ala wä lɛn ni. Mi ni la̱t. Kɛ la̱t la la̱t ŋuak. Ɛn cia nɛn cɛ gɔaa. Cɛ la̱t. Cɛ la̱t ɛn ɔn duŋ Baro dan, duŋ Baro College dan. Ɛn ni lɛt ɛn Madhuri an dan. Okay, mi la̱t ɛ jɛ wee yɛn ɛ diaal la kuot ji̱ thuɔr wiɛl ram kɛl yio̱w wäl. La thuɔl kɛ. Cä rɔ kueny la̱t ti lɛt thi̱n, cä rɔ kueny gaat tin la na wee a thol rɛy thuɔr wiɛl, cä rɔ kueny mɛni mi ca mun deeth, ca mun deeth, ci mun gɔaa yɛ gɔaa, ca wee gɔaa ko̱t tɛn tɛn, ca gɔaa la na ko̱t thi̱n. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö la̱t gɔaa wee ba la̱t. Kä yio̱w diaal i̱ la naŋ a tiɛɛk wa la̱t, zero an kɛ bɛlɛ. La naŋ kɛ mi di̱i̱t mi ni̱n ɛ ti di̱t. Jɛn i̱ kua lɛ wä, jɛn i̱ ku puɔl ruac in lɛ wä nɛnɛ. Gat ala yio̱w in no̱o̱ŋ ŋuan nɛnɛ cɛ kɛ dee kual ɛ puc. Ya wä wa kä dee kɛ kual dee la ka no̱o̱ŋ ɛn ɛ ciaŋ. Yio̱w in ŋuan in ni̱n ɛ tin la ku la thuɔl tin la la̱t kɛ tin kual ɛ la̱t ɛ Madhuri a kɛnɛ zero an. Zero an dan kɛn yɛn gɔɔydɛ liŋ. Kɛn yɛn nɛn ca lat a gɔaa. Kɛ bɛlɛ ŋa̱, kɛ bɛlɛ dan zero an dan. Ci kɔn tɛl tɛl lɛt a kɔn kuaat wä lɔk. Ɛŋu ci raan lɛ ciek ɛ kuaat wä lɔk ɔ lɛl lɛ kɛny raar. Kɛ lät i̱ ba ilɛ nɛn lät ikɛ cuarɛ cam ni yio̱w cuarɛ lɛm ni thokdun wuɔ̱ŋ ni jɛn ɛ pɛw la cot ni yɛ cot ni. Ma lɛl ɛ kɔn lɛ lät ikɛ di. Ci jɛn i̱ kuanɛ lɛ woc kɛ woc ci nɛy ti gɔw lat kɛ ɣöö wa i̱ yio̱w ɛ tëë dee cam nikɛ. Mëë ya nɛy bɛ woc ɛn ëë kɔn ɛ kuaar wä lɔ kɛ ɣöö ɣän mi ca wä Gambɛl ɣän wa go̱o̱r ɣöö bä lɛt bä lɛt kɛ ɣöö latdä kɛ volunteer thilɛ ɣä yio̱w ti käm kɛn kɛ. Latdä yɛ volunteer. Cäŋɛ jɛn cay ɛmɛ da̱ŋ ni jɛn ɣöö bä cam. Mi wa yio̱w lor ɛn kɛ wiaa jiäk ɛ ca kɛ duɔl gua̱a̱k kɛɛl ɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual bä ben käm nikɛ bä kɛ naŋ kä 01. Thilɛ mi cam ɛ yaŋ kɛl lɛl kɛn lɛ wiaa puɔ̱c kɛ ɣöö raan Mɛrkɛ mi nööŋ yio̱w diaal inɔ. Ala yorɛ kä nhiamdan kä thilɛ kɔn mi käm kɔn ɛ kɛ jɛ ba ka̱m yio̱w ti wa cam ni yɛ kuɛn kɛ ruaadɛ. Thilɛ yio̱w ti ŋuan i̱ ŋun kɛn kɛ kä cän lɛt bä kɛ yio̱w latdä kɛ volunteer kɛ ɣöö bi wee dak gua̱a̱. Okay. Nɔmɔ yi ram kɛl ɛ dee luäŋ kɛ kɛ ɛ ɣöö nɛnɛ dee yio̱w diaal no̱o̱ŋ ni nɛn ɛmɛ yi duɔ̱ɔ̱p cak. Na mɔ yɛ sanction kɛ ɣöö wa yio̱w ti ŋuan i̱ kän yɛn kɛ mɛc nɛn la naŋ ɛ yio̱w ti ŋuan ti 40,000 ni 30 ni 20 ni naŋ ɛ kɛ ɛn ka naŋ ɛnɛ ni ba kɛ lath ɛn. Kä cä dec ni ti naŋ na kä kuäär gɛŋ cä kɛ muɔc kɛ yio̱w. Kä cä ma gaat tin la köt wi̱i̱ thuɔr biɛli cä kɛ muɔc kɛ yio̱w. Kä cä gaat tin la yio̱w wi̱i̱ a thol kɛ kui̱ pär jakä nɔ cä kɛ muɔc yio̱w. Kä cä kɛ pɛy ɛmɛ la tin kɔŋ diaal. Bä yo̱o̱ naŋ ni nyiŋkä la tin naŋ kä kumɛ bä yo̱o̱ naŋ ni kɛ yaŋɛ ni ɣän cäŋɛ ni cay karɛ cäŋɛ ni cay thilɛ mi la naŋ ɛ thi̱n. La kɛn wi̱i̱ a puɔ̱c mi yɛ kulɛ cop kudiɛn yio̱w diaal. Ɛn la kɛn ɛ wee dɔ̱ŋ dee rɔ muɔc i̱ dee kulɛ ben cak. Ɛ i̱ gaat i̱ ja̱ŋ ɛ kɛn pekdiɛn. Ɛn nɔmɔ cɛ lɛt in gaat. Go̱o̱r kɔn nɛy ti gɔw ti bi lɛt da wec a gua̱a̱. Okay. A yɛn la dup kɛnɛ pi̱w. Kɛ ŋa̱t kɛ kuän ɛn kualɛ kuak dɛr wec. Ala go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ kɛ lɛl ɛ gua̱a̱. Kuän ɛ kökdä wä piny. Okay. Jɛn tin kun a lɛ lɛt ɛ yɛn tin kua wec lɛ kam nhial i̱ ji̱ na lɛt ba jɔkdiɛn buth kɛ tämɛn ti. Gaari a kökdiɛn wä piny. Ba kɛl ɛ dan a wä kä yio̱w wäl dhiec. Ba kɛl kä ruaadɛ a wä kä yio̱w wäl dhiec. Okay. Kiɛ a wä kä 25 ro̱ŋɛ. Kɛ ɣöö yɔɔ bi ŋuan bikɛ yo̱o̱ tekɛ kuɔ̱r. Yɔɔ bi ŋuan yo̱o̱ tekɛ kuɔ̱r 25 kiɛ yio̱w wäl dhiec lathɛ jɛ thi̱n. I̱ yɔɔ mi ɛ ruɔl i̱ yɔɔ ba lath ɛ 50. Ruɔl ɛ dan. Ɛn ɛ yiëë wuni canɛ wɛɛdan lat wuni cin di̱t ni mi̱eth di̱t ni ɣöö bi wec bɛ gua̱a̱. Ciɛ yɛn. Mɛn dee nyɔk ɛ remind kä yɛ. Warada, Bilpam, kä duŋ Ciɛ Waw, go̱o̱r kɔn ɣöö kamɛ jɛ raar. Warada, Bilpam, duŋ Ciɛ Waw, kamɛ jɛ raar. Okay. A kam kɛ raar ram ɛ lo̱k ɛ i̱ wëë gaak ɛ ram Ciɛ Waw i̱ cɛ wee Bilpam ba kam raar. Ram mɔ pat ni jɛ bi kɔn yiëth kɛ Ciɛ Mani. Cuɔ päl. Ɣöö ram mɔ jɛ ram a dueny Ciɛ Waw piny kä Gambɛl. Ram mi ci wee Ciɛ Waw cakɛ dee muɔc kɛ bɛl ɛ Bilpam mi dee lat. Mi ci nɛ ram mɔ pat ɛ cäŋ leny ji̱ kɛ di̱t kiɛ nɛk puɔ̱nydɛ bi kɔn Ciɛ Mani lip. Ku ca na dee dueny kuan a lɛ naŋ ji̱ cieŋ ca i̱ yɔɔk bi cieŋ ca i̱ ŋɛɛny bikɛ yiëth kɛ na kä na kä kuec kɛ yɔɔk kuakä lɛ wä thuk bɛ tet. Kɛ go̱o̱r in ni ti tet yɛn la̱rä yɛ Bilpam Warada. Kamɛ jɛ raar. Ram ɛ bi wen ɛnɛ cɛ lɛt ɛ gua̱a̱ i̱ ba ka̱m raar mi ɛ gat luaar ruɔ̱ɔ̱n nyieenyɛ jɛ. Kä mi ɛ jɛn ciek bärɛ mɔ nyieenyɛ jɛ. Ram ɛ ɛn ram ɛ bi wee ca Bilpam kɛ bɛl ɛ käm raar ɔ. Kamɛ jɛ mɛn go̱o̱rɛ cuarɛ päl. Ba Ciɛ Mani lip mi bikɛ kɔn lip. Ciɛ Waw kɛ Warada bɛ yi̱k bɛ raar. Bilpam Warada bi kɛ bɛl ɛ da wec mi cuali Pul Dɛŋ, bi kɛ bɛl ɛ da Luäl, bi kɛ bɛl ɛ da Ŋuaŋkɛ, bi kɛ bɛl ɛ da Nyabok Alek, bi kɛ bɛl ɛ dɛ bɛ wiaa Wuɔw, bi kɛ bɛl ɛ dɛ bɛ wiaa ŋa̱t bɛ wiaa Cuɔ̱ny. Okay. Banɛ cu gɔaa. Banɛ yo̱o̱ gɔw guic yɛn te te Gaa-jiök tekɛ kɛ bɛl tekɛ Warada. Te Ciɛ Gaa-guaŋ tekɛ Warada. Te Ciɛ Cany kɛ Warada. Te Thiäŋ kɛ Warada. Te Ciɛ Ja̱a̱nɛ kɛ Warada. Ciɛ Waw ka nikɛ Ciɛ Rɛŋ mɛ dee yɛn thil Warada. Kä yɛn Ciɛ Rɛŋ warɛ datdun tok ɛ jɛn ɛ Pul Da̱a̱ŋ wee ya̱ŋ kä ŋuɔ̱ny yiël ɛ wänä kä yi̱t täŋ kɛɛliw ɛ wänä kä ŋuan kɛy. Ɛ warɛ datdun nɔnɔmɔ aŋa pɛl ɛmɔ ca kɛ gɔny kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn bär kɛ wee dual yɛn kɛ kɛ. Ɛn täämɛ warɛ da̱c Ciɛ Waw tɛmɛ jɛ ŋuamɔ ni kɛ Bil Pa̱a̱m. Bɛ wä kɛ rɛw mɛn nyaŋ ko̱o̱n rɛw mɛn nyaŋ ɛ jɛ Bil Pa̱a̱m jɛ ŋua ba warɛ da̱ la̱thin kɛɛliw dhɔr gua̱a̱r. Jɛ ŋua ba warɛ da̱ ku la̱thin ko̱o̱n ɛ jɛ Bil Pa̱a̱m. Ɛ jɛ ɛn ɛ kɛɛl bi kɛ bɛl ɛ bɛ cua ŋa̱t Pul Dɛ̈ɛ̈ŋ. Bi kɛ bɛl ɛmɛn dɔ̱ŋ cua Luɔl, bi kɛ bɛl ɛmɛn dɔ̱ŋ cua Ŋuaŋkɛ, bi kɛ bɛl ɛmɛn dɔ̱ŋ cua Nyabok Alɛk, bi kɛ bɛl ɛmɛn dɔ̱ŋ cua Wuɔw, bi kɛ bɛl ɛmɛn dɔ̱ŋ cua Cuɔ̱ny. Kɛ bɛl nanɛ yɛ kɛ nɛy ti te kɛ bɛl ni bakɛl. Ti dee thil warɛ da cieŋ ca in däkɛ kɛ bɛl ni di. Kui̱ yiër kui̱ yɛ mi ɛ nɛy ti te kɛ bɛl ni bakɛl kui̱ yiër kui̱ yɛ mi. Dee kɛ thil warɛ da. Kua ɣöö cuɔt kɛ ni yɛ piny kɛ dualun. Ɔ ya kua lar yɛ. Mi wä yɛn a wä kam raar mi a gat luaar ɣɔn lo̱k ɛmɔ nyiɛ nyɛ jɛ gat luaar ɣɔn cuarɛ päl. Ko mi cuɔt kɛ na piny rɛy wec. Kɛ nɛy ti ŋuan ti lɛny Gaa-jaak diaal a ŋuan kuakä lɛ wä cuɔt ji̱ ram kɛl mi tɔt bɛ wi̱c na wä lɛ wä ŋɔ̱ŋ kɛ ko̱o̱ri ni ciaŋ. Cɛ lɛt mi ɛn gat luaar ɣɔn pen warɛ da bɛ raar Bil Pa̱a̱m mi gakɛ jɛ nyiɛ nyɛ jɛ banɛ loc ko̱o̱ri cɛ in ja̱a̱n. Mi ɛ jɛn ɛ lɛt ɛn ɛmɔ. Cuarɛ päl. Ɛn gat luaar ɣɔn ɛ gat nyaada ŋa̱cɛ jɛ gat mal ɛn. Mi lɛt ɛ jɛ kɛ ɣöö i̱ kulɛ giŋ ni Ciɛ Waw. Ɛ gakɛ jɛ thilɛ ɣöö ba ɣɔr. Gat mal ɛn ŋa̱cɛ jɛ but thilɛ ɣöö ba ɣɔr mi wëë weth ci warɛ da Bil Pa̱a̱m bä raar ɛ a ria̱a̱k ɛ Gambɛl. Banɛ yiëë kɛ mɛ ram mi laar ɣöö ci Bil Pa̱a̱m bä raar. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö di yɛn Ciɛ Rɛŋ cua rɔ päl piny. Do̱ŋ Bil Pa̱a̱m mɛ mi yɛ bä raar mɛn yɛ yɛn ji̱ puɔl dɛ ji̱ puɔl kɔɔtkä. Ɛ tɛmɛ ni kä yi̱t täŋ wëë ni kä ŋuɛny yɛl ɛ te nɛy thi̱n ɔ wëë ni kä cay wëë ni kä ŋuan kɛy. Nɔmɔ warɛ datdun thilɛ ram ruac thi̱n. Ram mi lo̱k ɣöö dee warɛ datdan bɛ raar ɛ lɛny kɔn bɛr ɛ tekɛ thik warɛ da. I̱ kua kɔn ɛ duɛny piny. Ɛn ɛmɔ ram mɔ dua̱a̱r ɛ jɛn pat ɛ jɛ cuarɛ päl. Ko̱r a den i̱ thi̱n ko̱ mi pen ji̱ duŋdu. Ɛ jɛn la na liɛŋ ci na liɛŋ kɛ waŋdiɛn ɛ guic ji̱n i̱ yɛ ci na liɛŋ ɛ ji̱thkiɛn. Liŋ kɛ ɣöö ya i̱ pat däär ɔ bi wi̱cdu wiɛl. Gat luaar ɣɔn cɛ bi lo̱k i̱ bëë raar ɛ warɛ da kɛ ɣöö ciɛ man ni a thi̱n tin cual i̱ nɛ gat luaar yaŋ thuan. Ji̱ gua̱a̱l thuan ti kɔn ka thi̱n bikɛ tek ɣän Bil Pa̱a̱m mɔ. Ciɛ man muk ti kɔn bikɛ te thi̱n bikɛ tek ɣän jɛn Bil Pa̱a̱m mɔ. Bäär piny muɔɔr diaal kɔn mi a bäär ci ro̱o̱l liɛn lo̱k bɛ wä te thi̱n tëë ɣän jɛn Bil Pa̱a̱m mɔ. Mɛ jäpɛ tëë ɣän Bil Pa̱a̱m mɔ. Cianɛ ɛ gua̱a̱ mi man ni nɛy diaal kä gua̱a̱ lɔ̱ŋ kä mi gɔaa jäpɛ ci nɛy ko̱r ɛ thɔl bi nɛy yiëëth yɛ kɔn yɛ waw mi dual yɛn kɛ jɛ. Mɛ nyiey ciɛny ja̱a̱n i̱ jɛ mɔ kä luäŋ kɛn ko̱r mi ɛ ɣöö la bëëkɛ Bil Pa̱a̱m bi nɛy yiëë gaŋ. Ram mɛ bi kulɛ wee ca Bil Pa̱a̱m kɛm raay wɛ lɛy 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 pat ɛ jɛ kä yath ɛ jɛ thakin kä ba ciɛ man ni lip mi go̱o̱r kɛnɛ. Ɣöö dan la go̱o̱r kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba ka̱m raar. Ca na dee wä ruɔl gua̱a̱k kɛl kä ci bɛr ɔ lɛp inɛnɛ. Cɛ gua̱a̱di. A yin gat luaar ɣɔn gat mal ɛn, käm ni raar ɛn ɛmɔ weri kä ɣa̱p bi jiël bi lar ɛ ɣöö ciɛ waw ɛ tiɛ kɛn lɛny nɛy kɛ ŋuan tɔ. Kɛn ɛ thilɛ kɛ warada. Warada diɛn ɛ Bil Pa̱a̱m. But kɛn kɔn ɛ kulɛ ka̱m raar ɛn ni. Ca kulɛ wä mat kɛ cieŋ ca̱a̱ny kä cieŋ ca̱a̱ny te nyieeny kɛ ni ciaŋ kɛ kɛ. Nyieeny kɛ ciɛ waw ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö kɛn ciɛ waw puɔ̱nydiɛn ɛ kɛn ŋuan kɛ leny kɛ nɛy ɛ kɛ wä gua̱a̱k kɛl kɛ wä kɛ Bil Pa̱a̱m. Warɛ kɛ bɛl ni kiɛn kɛn ti kɛn ti kɛn ti kɛn ti. Ba wä liŋ ɛ wut mi yuaak a bi wä a bi ɛn daan liŋ ɛ na. Yɔ bi bɛr jɛ cua bä raar ɛ lam wä wöp wöp bi di̱i̱t. Bi kɔn yo̱ pa̱a̱r kɛ bɛr. Bi warɛ da ciɛ rɛŋ bä raar bɛ wä. Ba cua bä dhiecdiɛn. Bi warɛ da Bil Pa̱a̱m bɛ bä raar bɛ yua ba kɛliɛn. Banɛ pa̱a̱r kɛ bɛr 6 billion kɛ 6 billion. Mi wa kɔn mɔ yɛ yio̱w i̱ tɔt dual i̱ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn bɛr mi kɔn pa̱a̱r kɛ warɛ danikiɛn. Then bakɛ moc kɛ 6 billion, banɛ te 6 billion. Cianɛ ɛn ta̱a̱ moc kɛ ni pa̱a̱r bɛr 6 billion, kua kɔn ɛ moc 1 billion 980 something. Cianɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wän ɣaa kuɔp. Dee na moc kɛ ti tɔɔri yɛn ɛ gaat bät jɛ dee duŋ bi gaat ti diaal gaat banɛ kɛ kam bɛɛrɛ nu. Kua duali kɔn kɛ bɛɛrɛ. Bɛɛrɛ thil luɔt ɛ la nɛy ɣaa joc kua. Tekɛ luɔt. Kua ci wän ɛ duaarɛ i̱ kuäärkä. Cuarɛ bi ciɛl kɛ thɛŋ kuec. Gan ma lɛn ɛmɔ wi̱cdɛ lɛtdɛ. Jɛn ci kɔn, jɛn ci wec Ethiopia. Ci nyuɔth duɔ̱ɔ̱pɔ. Ɛ ɣöö bɛr kɛ näk na rɛy wecni ciaŋ. Ca mɛ näk bɛ na yɛ yo̱o̱ jek. Ca kuääriɛn yo̱o̱ riɔ̱ɔ̱r. Ca ŋuɔ̱t di wundiɛn dueer cikɛ cu dak. Täämɛ cikɛ yic. La ci ben i̱ gua̱a̱m min banɛ nyuur kɛɛl kɛ kɛ, a bi wä lɛn kɛ airport, bi wä lɛn kui̱ yiër, bi wä lɛn kui̱ jɛ go̱o̱r mɔ. Ci ben i̱ gua̱a̱m bi yic kɛ kɛ thun. Yɛn ruac ɛmɔ tiɛmɛ ni jɛ yɛ kɛ ɣöö warɛ da ciɛ waw ni bil pa̱a̱m. Ɛ la rɛw mɛn nyaŋda a lath kɛ jɛ thi̱n. Tuɛŋ bil pa̱a̱m ɛ daan ba wä laŋ ɛ duel wal thi̱n. Kɛnɛ tharɛ kɛ duel gɔ̱rkɔ ba kɛ lath thi̱n. Kɛn ti diaal ɛ lath kɛ rɛy wec kɛ duel kumɛ. Ɛn warɛ da puɔ̱nydɛ ba lath kɛ rɛw mɛn nyaŋ. Okay. Bi ŋa̱t i̱, bi mɛ cual i̱, Bul Dɛŋ bɛ cuak kɛ bɛl ɛmɛn di̱t ni jɛ. Mɛn te nɛy diaal thi̱n. I̱ yɔɔ luɔ̱ɔ̱l bɛ yual dhɔr Kuriciɛn ni kɛnɛ cɛɛt yiëër kɛ pi bo̱o̱r bakɛ yuɔ̱ mat kɛɛl kɛ Kuriciɛn ni dɔ̱dɔ̱. Bikɛ yuɔ̱ tekä kɛ bɛl i̱diɛn. I̱ yɔɔ bi kɛ rɔ yuɔ̱ jac kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuriciɛn kä. Bikɛ rɔ muɔc kɛ nɛy dee kukɛ la̱t ɛ la̱t ɛnɔ. I̱ yɔɔ ŋuaŋ kɛ bɛ wi̱i̱ a duŋ wec. Kä ji̱ gual dol kɛ nɛɛkiɛn diaal i̱ kɔŋ ɛ tɔ. I̱ yɔɔ ɛn mɛ mi mɛ tekä ŋuɔ Nyabok ɛ lɛk ɔ bɛ ciɛ ɣɔɔ diaal wä rol kɛ wuɔw kɛɛl kɛ wuɔw kɛ bɛlɛ kɛ Nyabok ɛ lɛk kɛ bɛlɛ bɛ ciɛ ɣɔɔ diaal wä rol gua̱a̱k kɛɛl. I̱ yɔɔ bɛ nɛy wä rol gua̱a̱k mi kɛ cuɔ̱ny. La bɛ nɛy yut rol kɔn diaal. I̱ yɔɔ mi kua wen ɛn nya ya̱ny muɔc ɛ kɛ bɛlɛ. Ba yut muɔc kɛ bɛlɛ bä. Kiɛ bar wɛt. Mi wa wä muɔc ɛ kɛ bɛlɛ. Ba yut lath kɛ bar wɛt. Thilɛ riɛk kui̱ yiër. Kiɛ nya ya̱ny ba yut lath thi̱n. Nɔmɔ i̱ yɔɔ bi kɔn gɔw. Jɛn ɛ dee tiɛm yɛ. Bi Kuoth malkä. Mɛn ciɛ mɛ yuɔp Gambɛlɛ ni ciaŋ. Bɛ yɛ puɔ̱m i̱ ciaŋ ruac ɛmɛ jäŋni ɛ kä nɛy diaal. Te rɛydɛ kɛ ti jiäk kä te rɛydɛ ti gɔw. Kɛ wëë liŋ ram mɔ, ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö cuɔmä ni yɛ. Ci duŋda gakɛ yɛ mi ɛ ram mi ŋäc ɣöö la wääth a com mi dit. Bɛ ruac wääth mi bɛ ŋa̱c kä mi ɛ ji̱n dual dual bi ŋa̱cni jɛ kueth kɛ ni ji̱. Okay. Bi ŋa̱cni ɣöö kueth kɛ ni ji̱. But mi ɛ ji̱n wääth bi ŋa̱c wääth ɛ la a com ɛ di. But mi ɛ ji̱n dual dual gat ciek. La ɣöö bi na wä guic, bi wä guic ɛn ɣöö nɛnɛ kueth kɛ ni ji̱. Ɛn ɛ duaar diaal ku guic kɛ wäth diaal ku guic kɛ pɛl pɛl diaal ku guic bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.